Oración del caminante. Señor, ayúdame a encontrar la fortaleza del viejo roble para que ningún triunfo me envanezca, la alegría de la naturaleza para que ninguna soledad me abata, la libertad del ave para elegir el camino y la voluntad del caminante para seguir siempre adelante y servir. San Francisco Javier, así sea.